Aijja 30 tarík Novembor 2016 buidbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Bujdongot ziyólot asé dé Ruáingga ókkolóre hótha rakíbar gormentor monsuba. Mongdur uttore Nagpuror mazé giyói dé háilla maiyafuaindóttu mal doulot lut goijjé BGB ye. Mongdur uttore giyói dé raitta diyán zagar mazé oin dekké. Barkule asé dé Ruáingga ókkolór naittefaki decór bútoror bura asór. Kufi Anan zadde híyanor mazé Mongdur mazé boóut dhílla tamacá ókkol gormene gorédde yían zana giyé. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Mongdu Busidongor dhoóñr ziyól ziyán Busidongot asé híyanor mazé 9 Októbor lótiyaré zedún Ruáingga ókkol Mongduttu Busidongottu dóriyaré dola goijjé, híinoré giyói dé háilla lóti Borma gormene monsuba banadde. Ehón Arkanor mazé Mistar Kufi Anan zadde híyanor mazé zedún Ruáinggar kodi ókkol asé hítararé óse zaiyaré héçe takik goríbo bóliyaré ehón zaga ba zagar mazé cúpai rakédde híyan Ruáingga ókkolé zani faijjé. Ar ehón ze zaga ókkolor mazé Busidongor ziyólottu manúic nigiyé goi iín Aziguna ar ziyól hánar fuddá hottú uggúa morong asé, morongor mazé faáror mazé tuliyaré militariye fulice sairá hottú gíri raikké, zeçé ziyóloré háli gorí félaiyé. Zodi takid komiti ibá ziyólor mazé giyé dé óile honó hálote Ruáingga ókkol zulúm gorí bon gorí raikké dé híin nodiké fán, endila hálot ókkol goittí goittí Borma gormenottu ekkán bicí dhoóñr espiriyens ógiyé goi, hén hoiyaré Ruáingga ókkolé zanaiyé. Ar hás gorí zedún human right ar endila Ruáingga duk fadde yíanor uore endila organization ókkol loiyaré activities gorér beggúnoré tamam duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre aros goijjé dé e cissán ehón foijjonto nozoror mazé aní aiccé ziyán tará foijjonto foóñsaibálla bóliyaré fottíek zonor hók dé yían zanaiyé. Mongdur uttore Nagpuror mazé giyói dé háilla tin zoinna dui zoinna dhái gorí gorí BGB adde ar hítarar fúañti beci issá Natala Mogor fuain táke, ziín farar bútore góille góille dé woktor mazé hítara morotfuaindóre dóri niza goi ar mari féle, yíanolla bóli morotfuain ókkol gaa cúpaiyaré táikke, ziyánolla maiyafuain ókkolóre zaga dola goríyaré lutmat gorí hítarar jisimor mazé hát diyaré zattú ziyán aiccé híyan lofélaiyé, zeçé 15 thíkol foijjonto cúna faa giyé, aró 22 lak foijjonto thiañ hítara ligiyé goi, ziín maiyafuain ókkolóre sáik goríbar báhana di mal doulot ókkolóre lizar goi, ziyánoré Ruáingga ókkolóre sairá hottú ekkuare ziín zinda asé híin kessú hái loi nofarí mori zagói fán. Híya baade taráttu zeddúr kucíc asé héçe bútore boóut dhílla ham ókkol gorí goríyaré Ruáingga ókkolóre sáf gorí e Arkanottú mithái félaibólla bicí monsuba ókkol banaiyé bóliyaré uggúa Ruáinggaye zanaiyé. Giyói dé raitta 8 bazé dé tunor mazé Mongdur uttore Nagpuror mazé farar barkule asé dé gudar ekkán bacá furai diyé, ziyán hone furai diyé dé híyan ehón foijjonto zana noza. Héndila adá gónta baade ódede raitta Kiyari Ferangor mazé oin dekké, ziyánolla Ruáingga ókkol becá bicí hóufor mazé accíl. Ehón foijjonto mamala híin ki óiye dé híyan fakka gorí zana noza. Zibá Arkanor tahakik komiti Kufi Anan komicon baindé híba giyói dé 29 tarík lóti Arkanor mazé aibár boóut dhíkka news paper ókkolor mazé dahá giyé, ehón foijjonto hon zagar mazé asé yían fakka gorí zana noza. Mogor Mongdu Busidongor mazé Borma gormentor torfóttu becá bicí toiyari ókkol gorér. Ze toiyari ókkol hítara yar agottú Ruáingga ókkolóre furai di ar Ruáingga ókkolóre mari hótom gorí félaiyé héndila zaga ókkolor mazé ódode aman cánti asé dé héndila daháibálla bóliyaré zendila Busidongor ziyólottú manúic cúpai raikké héndila ódode thána cókor mazé yó Ruáingga ókkol dóri raikkíl dé hítararé cúpai rakíbolla kucíc gorédde híyan Ruáingga ókkolé zani faijjé. Aró ze zaga ókkol age furai diyaré Ruáingga ókkol barkule niyoliyaré bacá mari accíl, Cóñço Gozibil, Bor Gozibilor manúic ókkol ziín Mangalor hañsar mazé accíl hítararé yó giyói dé dui din age lótiyaré nizor fura góror tolar mazé endila raikké, ziyánolla hítara komicon híbaré zendila mone hoó héndila buzáiyaré Ruáinggar perecaniré Ruáinggar zominor mazé rakí di baade hítara ziyán buzá híyan hoóiyaré duñrai dibollá héndilla plan becá-becí toiyar goijjé bóliyaré Ruáingga ókkolé zani faijjé. Ar ze honó surote Ruáingga ókkolór sáñte 9 Októbor lótiyaré óiye dé mamela iín zodi aré mouka faiyé dé woktór mazé zedún zulúm goijjé, ehóno gorát asé, zedún nuksan goijjé, zedún manúic bon gorí raikké mari félaiyé, héndilla hálot ókkol iín ze honó surote komicon híbaré zanaibólla bóliyaré zetaráttu rotbol asé hítararóré fóros óiye bóliyaré ziín mozlum ókkol asé hítara zanaiyé. Hás gorí ehón Mongdu Busidongor mazé ze honó surote hítara foóñse dé woktór mazé hodún endilla maincóttu kucíc gorá foribóu, ziínottu háñçibólla bol asé, lekíbolla holomor mazé dár asé, hítarattú becá-becí zorurot bóliyaré mozlum ókkolé aros goijjé. Mongdur uttore 5 nomboror elakar mazé táke dé uggúa Ruáingga student, zibár nizor hátottú yó nizor uggúa cúddor bái ar uggúa sasa Bormá gobormene duniyaittú hótom gorí félaiyé. Toóu foijjonto ehsas uán nolagedde, ziyánor zoriya kurbani di híyan zodi hásil ódde óile iín honó cis noó hén hoiyaré ehsas goijjé. Mogor híba ekkán tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre aros goijjé dé, ehónor woktór mazé Muslim báiyain ókkolé Ruáinggalla bóliyaré ze awasúa tuillé, ze mehénnotín gorér, ze hotágin hoór, iínoré kontiniu rakíbolla bóliyaré Ruáingga ókkolóttu becá-becí zorurot. Mogor tódde híyan goríbou aró afósor mazé bidecór mazé asé dé Ruáingga ókkolór ektelafir zoriya añárar uore bicí bura asór ór bóliyaré hoiyé. Yíanolla híbaye aros gorédde, añárar namor mazé tuáñra juço, añárar namor mazé tuáñra notuçiyó, hén hoiyaré aros goijjé. Aziyar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatullahi.